Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sizawuthetha ngemeko ke kaNkosi Ndiphile Ngcobo. Kuvakala into yokubana kusingathi ke iKaizer Chiefs izawuthanda ukumncama ke kule sizini izawuqalwa. Kusingathi ukhona kuluhlu labadlali iKaizer Chiefs ke eza kubakhulula ke ibolekise ngabo okanye ke imlowune kule sizini izawuqala. Zilandela phi ziza emva kokubana ke zindaba engenzi kakuhle umfana omdala, abanye babalwa into yokubana ke nee-injuries zimhlala njalo umfana omdala, abanye babalwa into yokubana ke umfana omdala akekho hlwaps ulivila uyonqina umfana omdala, abanye babalwa into yokubana ke kudala kwiKaizer Chiefs akho nto ke idivele kuye. Zininzi izinto ezithethekayo ke ngoNkosi Ndiphile Ngcobo. Nawukho into yokubana ke ngomnye wabadlali ke bebethandwa kakhulu ngabalandeli ke beqela leKaizer Chiefs, intandane yabalandeli beqela leKaizer Chiefs umfana omdala. iKaizer Chiefs kuvaka into yokubana ngathi ke ingomnye wabadlali ezamchitha apha kusizini ezayo, mhlawumbi izamlowuna okanye imchithe nje ngokusesikweni akho mntu waziyo. Kodwa kubalulekileyo into yokubana ke uNkosi Ndiphile Ngcobo naye igama lakhe liyavela kubadlali iKaizer Chiefs engabachitha phaa kwisizini ezayo. Umbuzo nako ke baphulaphula ke lirhalela ke nike niwuphendule okanye ke siphendulane kuwo. uNkosi Ndiphile Ngcobo una-26 years ngoku eyeminyaka ezelwe. Nina manijongile, siyiyeke lithethekayo into, nina manijongile ningabathandi nabaxhasi bebhola eMzantsi Afrika nabalandeli beqela leKaizer Chiefs, nina xa nijongile nithi uNkosi Ndiphile Ngcobo makayekwe aqhubeleke neKaizer Chiefs, okanye nina nithi irayithi iKaizer Chiefs mayimlowune imse kwezinye itim, okanye nithi nina iKaizer Chiefs iyamsukela uNkosi Ndiphile Ngcobo wenziwa boocoach into yokubana angadlali. Mhlawumbi xa kufika ucoacha omtsha uzokwazi into yokubana adlale aphakamise, okanye nithi nina irayithi iKaizer Chiefs mayimkhulula. Ndifuna ke ndive kuni ngoba kungenzeka mhlawumbi nina nibona uNkosi Ndiphile Ngcobo eserayithi for iKaizer Chiefs, mhlawumbi nibona ngathi mhlawumbi ingenzeka ukuba ubhidwa ngabaqeqeshi into yokubana ke angaphefumi kakuhle. Zingabekwa ke zibekwa phezu kwakhe. Abaninzi bakhalazile buvila phaa kuye bathi linqenerha wonqina kakhulu. Abanye ke bathi ke umfana omdala ne-fitness singathi yiplayer lingajimiyo xa bemjongile. Zininzi izinto abantu ke bambalula ngazo uNkosi Ndiphile Ngcobo. Ndibona into yokubana ke nokunensa kwakhe noba slowly kwakhe umfana omdala ikusingathi abantu abaninzi abayithandi laa ndlela adlala ngayo. Endicinga into yokubana ke uNkosi Ndiphile Ngcobo umfana omdala mna ndiyayibona ke nezinye izinto phaa kuye kugunye ubuvila xa siqwalasela thina. Kodwa ke mhlawumbi nina abaphulaphuli ke ningabona into esingayiboni engabonwa ngabanye abantu ibe ngaphesheya. That is why ndisithi ke bendirhalela ke ndiqake ndiwubhekise kuni lo mbuzo uba nina nibona njani ngoNkosi Ndiphile Ngcobo. Ngaba nithi na if iKaizer Chiefs isithathile ngenene esi sigqibo kusizini ezayo yamkhulula phaa uNkosi Ndiphile Ngcobo, ingaba nina nawo siva serayithi nazo sigqibo, okanye ngaba nithi iKaizer Chiefs ke iqalile ukubulala itim xa ikhulula ke iiplayers ezifana nomshini uNkosi Ndiphile Ngcobo. Baphulaphuli ke nawungena ngobuninzi benu, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.